אין כמוך ואלוהים אדוני, ואין כמעשיך, מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. אב הרחמים היטיב ברצונך את ציון. תבנה חומות ירושלים, תבנה חומות ירושלים. כי בך לבד בטחנו, מלך רם ונישא, אדון עולמים. ויהי בנשוא אהרון, ויאמר משה, קומה אדוני, ויפוצו אויביך, וינוסו משנאיך מפניך. כי מציון תצא תורה, כי מציון תצא תורה, ודבר אדוני מירושלים. ברוך שנתן תורה תורה, ברוך שנתן תורה תורה, לעמו ישראל בקדושתו. May it be our will to grant us long life and well-being, to count us among the righteous, and to guard us and our families and all your people Israel with compassion. You nourish and sustain all life. You rule over all, even kings, for dominion is yours. Page 140 at the box. ומשכיל מבט תבבנו כישור, בהנרחת ולשמי קדישה, קדישה יקירה, אנא אמר תושבחון, בהנרחת בהנרחת ולשמי קדישה, קדישה יקירה, אנא אמר תושבחון. יהי רבה קודמך, דפתח ליבי באורייתא, ותשלים משאלין דליבי, וליבה דכל עמך ישראל, לטוב ולחיים ולשלום. אמן. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Echad Eloheinu, Gadol Adonenu, Kadosh Shemo. Echad Eloheinu, Gadol
צלול אדוני איתי, ונרוממה שמו יחדיו. לך אדוני הגדולה והגבורה והתפארת והנצח וההוד, כי כל בשמיים ובארץ, כי כל בשמיים ובארץ. לך אדוני הממלכה והמתנשא לכל ראש, רוממו רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו והשתחוו לאדום רגליו קדוש הוא. רוממו רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. La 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 la. Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat shalom. La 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 la. Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat shalom. ויעזוב ויגן ויושיע לכל החוסים בו, ונאמר אמן. הכל הבו גודל אלוהינו, ותנו כבוד לתורה. כהן כרב יעמוד הכהן, ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו. ואתם מקימים אליכם חיים כולכם. ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. We pick up the Torah reading page 1130, chapter 24, verse 14. Baruchu et Adonai Hamvorach. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Hamvorach Le'olam Va'ed. Baruch Ata Adonai Eloheinu melech haolam, asher bacha banu mikol ha'amim, v'natan lanu et Torato. Baruch Ata Adonai noten haTorah. Amen. Lo tashuk sachir ani ve'evion me'achecha o migercha asher be'artzecha b'sharecha biyomo titin zecharo velo tavo alav hashemesh ki anihu ve'elav unose et nafsho velo yikra alecha el Adonai ve'hayavecha chet lo yimtu avot al banim uvanim lo yimtu al avot ish becheto yumatu. Baruch Ata Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torat emet, v'chayei olam nata b'tochenu. Baruch Ata Adonai noten haTorah. The Torah reading continues on page 1131, verse 17. And we see here another reminder, one of actually 36, that we were once slaves in Egypt and that we have to treat the stranger with respect. Baruch Adonai Hamvarach. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Ata Adonai Eloheinu melech haolam, asher bacha banu mikol ha'amim, v'natan lanu et Torato. Baruch Ata Adonai noten haTorah. Amen.
Amen. Lo tate mishpat ker yatom, velo tachavol beged almana, v'zacharta ki eved hayita b'mitzrayim, vayivtecha Adonai Elohecha misham, al ken anochi mitzavcha lasod, et hadavar hazeh ki tikzor. Kitzircha b'sadecha v'shachachta, Omer b'sadeh lo tashuv lekachto, lager layatom v'lalmana yeh, leman yivarechecha Adonai Elohecha, b'chol ma'aseh yadecha. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torat emet v'chayei olam natan b'tocheinu Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Torah reading continues on page 11. Verse 20. Ya'amod Shlishi. In this one, we have to make sure to share some of our bounty with those less fortunate than us. Baruch hu et Adonai Hamvarach. Baruch Adonai Barach Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Hamvarach Le'olam Va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bacha banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen. Ki tachbot etcha lo tifaer acharecha, ager layatom v'lalmana yeh. Ki tivtzor karmecha lo teolel acharecha, ager layatom v'lalmana yeh. V'zacharta ki eved hayita be'eretz Mitzrayim, al ken anochi mitzavcha lasot et hadavar hazeh. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torat emet v'chayu olam natan b'tocheinu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Continues on page 1132, chapter 25. Ya'amod Revi'i. In the next Aliyah, we have corporal punishment, which fortunately one state has brought back for children. We see the development of law that at one point it thought that was how you keep people in line, and today we know that that's not the case. Baruch hu et Adonai hamevorach. Baruch Adonai Barach Le'olam Va'ed. Baruch Adonai hamevorach le'olam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen. Ki yeriv bein anashim, v'nikshu el hamishpat u'shvatum, v'hitzdiku et hatzadik, v'hirshiu et harasha, v'haya im bin hakot harasha, v'hipilo hashofet v'hikau lefanav, kedei rishato b'mispar, arba'im yakenu lo yosif, pen yosif lakoto al helem akaraba, v'nikla achicha le'enecha, lo tachsom shor bedisho. Emet Torateinu HaKadosha. Baruch atah Adonai melech haolam asher natan lanu Torat emet v'hayu olam notah b'tocheinu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Torah reading continues on page 1133, verse 5. Ya'amot Chamishi. In this next Aliyah, we read about the levirate marriage, where if a husband dies without having children, that the brother of the person who passed away has to marry his widow. But there's obviously a way out of it. Not obviously, there is a way out of it called chatzilat sandal, the taking off of the sandal. You'll see that it's an interesting sort of ritual. But what I see in this is again, the Torah is developing. There were ancient mores, ancient customs, but sometimes they need to develop a way
out of them with various different rituals. Baruch Adonai HaMevorach. Baruch Hanam Barach Le'olam Ba'ed. Baruch Adonai HaMevorach Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam asher b'kamonu mikol hamim v'noten lanu et Torato. Baruch Atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen. כי ישבו אחים יחדיו, ומת אחד מהם ובינינו, לא תהיה אשת המת החוצה, ואיש זר יבמה יבוא עליה ולקחה לו לאישה ועמם, והיה הבכור אשר תלד יקום על שם אחיו המת, ולא ימחה שמו בישראל, ואם לא יחפוץ האיש לקחת את יבימתו ועלתה. יבימתו השערה אל הזקנים, ואמרה נם יפעמי להקים לאחיו שם בישראל, לא אבה יפים. וקראו לו זקני רוב ודיברו אליו, ועמד ואמר לא חפצתי לקחתיו, וניגשה יבימתו אליו לעיני הזקנים, וחלצה נעלו מעל רגלו וירקה בפניו, וענתה ואמרה ככה יעשה לאיש אשר לא יבנה את בית אחיו, ונקרא שמו בישראל בית חלוץ הנעל. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torat emet v'kayenu lo natan v'kayenu. Baruch Atah Adonai noten haTorah. So the Amen. reading continues on page 1134, verse 11. Ya'amdu, she. In this next aliyah, we see why we need to have people looking at our weights and measures. If you go to a gas station, you always will see a sticker saying that it's certified as being a fair gas tank. Baruch et Adonai HaMevorach. Baruch Hanam Barach Le'olam Ba'ed. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bacha banu mikol hamim v'natan lanu et Torato. Baruch Atah Adonai noten haTorah. Amen. אמן. כי נצאו אנשים יחדיו איש ואחיו, וקרבה אשת האחד להציל את אישה מיד מכהו, ושלחה ידה והחזיקה בלבושיו, וקצותה את כפיו, ותחוס עיניך, לא יהיה לך בכיסך אבן ואבן, גדולה וקטנה, לא יהיה לך בביתך איפה ואיפה, גדולה וקטנה. אבן שלמה וצדק יהיה לך, איפה שלמה וצדק יהיה לך, למען יאריכו ימיך על האדמה, אשר אדוני אלוהיך נותן לך. כי תאהבת אדוני אלוהיך כל עושי אלה, כל עושי עוול. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torat emet v'chayei olam nata b'tocheinu. Baruch Atah Adonai noten haTorah. Amen. Continues on page 1135, verse 17. Ya'amdu, Shvi'i. The last aliyah is the Zachor aliyah. We have to remember what Amalek did to us. Baruch Adonai HaMevorach. Baruch Hanam Barach Le'olam Ba'ed. Baruch Adonai HaMevorach Le'olam Ba'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol hamim ונתן לנו את תורתו,
ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. Amen. Zachor et asher asa lecha Amalek baderech b'tzeitchem mimitzrayim asher korecha baderech vayizaniv becha kol hanecheshalim acharecha ve'ata ayif v'yagea dilo yarei Elohim v'haya V'haniach Adonai Elohecha lecha mikol hoyevecha misaviv ba'aretz asher Adonai Elohecha noten lecha nachala l'rishta timcha et zecher Amalek mitachat hashamayim lo tishkach. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. Please rise for Chatzi Kaddish. יתקדש ויתקדש שמי רבה. Amen. בעלמא דברה חירותי וימליך מלכותי בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל בגלה בגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלמא מעמיה יתברך יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמן תקודשה בריחו לילה מן כל בחטא ושירתה תושבחתה ונחמתה תמירן בעלמא ואמרו Amen. We take a moment to pray for those who are in need of healing, both body and soul. When we pause, please say to yourself the name of the people you're praying for healing. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב שרה רבקה רחל ולאה הוא יברך. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב שרה רבקה רחל ולאה הוא יברך. הוא יברך וירפא. הוא יברך וירפא את החולים. הוא ירפא רפואה שלמה את החולים. הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם, להחזיקם ולרפאותם, ישלח להם מהרה רפואה שלמה לכל עבריהם וגידיהם בתוך שאר חולי ישראל, רפואת הנפש, רפואת הגוף,
Shabbatir milizok rufua krova lavo. Hashtabak alav bizman kariv. Misheberach avotenu Avraham, Yitzchak v'Yaakov, Sarah, Rivka, Rachel v'Leah, v'nomar Amen. You may be seated. We call the maftir. Ta'amod hamaftir chazar. Verse 17. Baruch Hanam Barach Le'olam Ba'ed. Baruch Adonai Hamorach Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech HaOlam Asher Bachar Banu Mikol Ha'amim V'natan Lanu Et Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. Amen. Zachor et asher asa lecha Amalek b'derech b'tzetchem mimitzrayim asher korecha b'derech v'yizanev b'cha kohanech eshalim acharecha ve'ata ayif ve'hagea elo yarei Elohim ve'haya Behaniach Adonai Elohecha Lecha Mikol Hoevecha Misaviv Ba'aretz Asher Adonai Elohecha Noten Lecha Nachal HaLarishta Timecha Et Zecher Amalek Mitachat HaShamayim Lo Tishkach. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech HaOlam Asher Natan Lanu Torah Emet V'chayei Olam Nata B'tochenu. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. Please rise. The Torah is lifted and tied. Yamod hamalviat, tamod hagolelet. V'zot haTorah asher sam Moshe lifnei bnei Yisrael hapi Adonai b'yad Moshe. David melech Yisrael, David melech Yisrael, David melech Yisrael, Chai v'kayam. David melech Yisrael, David melech Yisrael, David melech Yisrael, Chai v'kayam. La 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 la. La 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 la. You may be seated. The Haftarah for this morning is on page 1138. We're getting ever closer to Rosh Hashanah on the fifth of the 7 Haftarot of consolation, continuing with sort of words that God is going to take us back. And here actually, this is also recited for Parsha Noah, because God says, just like after the waters of Noah, I promised no more floods, I now will take you back and promise no more exile. And that is the dream of Isaiah. Page 1138.
Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar b'nviim tovim v'ratza v'divreihem hane'emarim be'emet Baruch atah Adonai habocher b'Torah u'v'Moshe avdo u'v'Yisrael amo ובנביאי האמת והצדק. רוני יקרה לא ילדה, פצחי רינה וצהלי לא חלה, כי רבים בני שוממה, מבני בעולה, אמר אדוני. הרחיבי מקום אהולך, ביריות משכנותייך יתו אל תחסוכי העריכי מיתרייך בתדותייך חזקי כי ימין ושמאל תפרוצי וזרעך גויים יירש וערים נשמות יושיבו אל תראי כי לא תבושי ואל תקלמי כי אל תחפירי כי בושת אלומייך תשכחי וחרפת אלמנותייך לא תזכרי עוד כי בוא עלייך עושייך אדוני צבאות שמו וגואלך קדוש ישראל אלוהי כל הארץ יקרא כי כאישה עזובה ועצובת רוח קראך אדוני באשת נעורים כי תימאס אמר אלוהיך ברגע קטון עזבתיך וברחמים גדולים אקבצך בשצף קצף הסתרתי פני רגע ממך ובחסד עולם ריחמתיך אמר גואלך אדוני כי מי נוח זאת לי אשר נשבעתי מעבור מי נוח עוד על הארץ כן נשבעתי מקצוף עלייך ומגער בך כי ההרים ימושו והגבעות תמותנה בחסדי מתך לא ימוש וברית שלומי לא תמות אמר מרחמך אדוני ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם צור כל העולמים צדיק בכל הדורות האל הנאמן האומר ועושה המדבר ומקיים שכל דבריו אמת וצדק נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו ונאמנים דבריך בדבר אחד מדבריך אחור לא ישוב ריקם כי אל מלך נאמן ברחמן אתה ברוך אתה אדוני האל הנאמן בכל דבריו רחם על ציון כי היא בית חיינו ולעלובת נפש תושיע במהרה בימינו ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה שמחנו אדוני אלוהינו באליהו הנביא עבדך ובמלכות בית דוד משיחך במהרה יבוא ויגל ליבנו על כיסו לא ישב זר ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו
כי בשם קודשך נשבעת לו, שלא יכפני רע לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, Baruch Hu Barashema. מגן דוד. Amen. על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום השבת הזה שנתת לנו, אדוני אלוהינו, לקדושה ולמנוחה, לכבוד ולתפארת. על הכל, אדוני אלוהינו, אנחנו מודים לך ומברכים אותך. יתברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, ברוך הוא ברשמה. מקדש השבת. Amen. Yishikoach Chazak u'Baruch. Jennifer Choda, beautiful chanting of the Haftarah. We're going to turn now in our Sidurim to page 148. Prayers for our community, for our country, for Medinat Yisrael. 148. יקום פורקן מן שמעיה. Hina v'chista v'rachamim lecha, yin arechi yamazon arabicha. כל זמן ועידן ונאמר אמן. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב, שרה רבקה רחל ולאה, יברך את כל הקהל הקודש הזה. Temple Israel of greatness. ופת לאורחים וצדקה לעניים. הקדוש ברוך הוא. וכל מי שעוסקים בצורכי ציבור ובבניין ארץ ישראל באמונה, הקדוש ברוך הוא ישלם שכרם ויסיר מהם כל מחלה וירפא לכל גופם ויסלח לכל עוונם וישלח ברכה בהצלחה בכל מעשה ידיהם עם כל ישראל אחיהם ונאמר Amen. Ladies and gentlemen, tomorrow we will be commemorating 21 years since the attacks of September 11th. They were attacks on all of the ideals that our country stands for. And I invite us to join together in prayer for our country, articulating those ideals that we fight for and those ideals that hopefully will continue to be a beacon for the world. Middle of 148. Our God and God of our ancestors, we ask your blessings for our country, for its government, for its leaders and advisors, and for all who exercise just and rightful authority. Teach them insights from your Torah, that they may minister all affairs of state fairly, that peace and security, happiness and prosperity, justice and freedom may forever abide in our midst. Creator of all flesh, bless all the inhabitants of our country with your spirit. May citizens of all races and creeds forge a common bond in true harmony to banish hatred and bigotry and to safeguard the ideals and free institutions that are the pride and glory of our country. May this land, under your providence, be an influence for good throughout the world, uniting all people in peace and freedom, helping them to fulfill the vision of your prophet. Nation shall not lift up sword against nation, neither shall they experience war anymore. And let us say, Amen. Amen. We join with Chazan Shamash, the prayer for Medinat Yisrael, Avinu Shebashamayim, 149. Avinu, Avinu, Shebashamayim, Sur Yisrael Go'alo. Avinu, Avinu, Shebashamayim, Sur Yisrael Go'alo. Barech, Barech, et Medinat Yisrael, Reshit Michad Geulatenu, Hagen Aleha Be'evrat Chastecha, Ufros Aleha Sukat Shelomecha,
אבינו, אבינו, שבשמיים, צור ישראל וגואלו. אבינו, אבינו, שבשמיים, צור ישראל וגואלו. ושלח אורך ואמיתך לראשיה, שריה, ויועציה, ויועציה, ותקנם בעצה טובה מלפניך, ותקנם בעצה טובה מלפניך. אבינו, אבינו, שבשמיים, צור ישראל וגואלו. אבינו, אבינו, שבשמיים, צור ישראל וגואלו. חזק את ידי מגני ארץ קודשנו, והנחילם אלוהינו ישועה, ועטר את ניצחון תעטרם. ונתת שלום בארץ, ושמחת עולם ליושביה, ונאמר אמן, ונאמר We turn to page 151 for Ashrei. We'd like to invite students from our community or anyone who'd like to help to lead, page 151. Shira, you can go. La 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 la. Ashrei responsively on page 151. Ashrei Yoshvei Vetecha, Ode Hallelujah Selah. Ashrei ha'am shekach lo, Ashrei ha'am she'Adonai Eloha. Tehillah leDavid, Arom imcha, Elohai hamelech, Ba'avorcha shimcha le'olam va'ed. B'chol yom avarechecha, V'ha'la shimcha le'olam va'ed. Gadol Adonai umhulal me'od, Ve'ligdulato ein cheker. Dor לדור ישבח מעשיך, וגבורותיך יגידו. Hadar kevod, hodecha, V'divrei niflotecha asicha. ועזוז נורותיך יאמרו, וגדולתך אספרנה. Zecherav tuvecha yabiu, Ve'tzidkatecha yaranenu. חנון ורחום אדוני, ערך אפיים וגדול חסד. Tov Adonai la'akol, Ve'rachamav al kol ma'asav. יודוך אדוני כל מעשיך, וחסידיך יברכוך. Kevod malchutecha yomeru, Ugvuratecha yadaberu. להודיע לבני אדם גבורותיו, וכבוד הדהר מלכותו. מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. סומך אדוני לכל הנופלים, וזוקף לכל הכפופים. Eine kol elecha yisaber, ve'ata noten lahem et acham beito.
פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו. קרוב אדוני לכל קוראיו, לכל אשר יקראוהו באמת. רצון יראיו יעשה, ואת שבתם ישמע ויושיעם. שומר אדוני את כל אוהביו, ואת כל הרשעים ישמיד. תהילת אדוני ידע בפי, ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. ואנחנו נברך יה מעתה ועד עולם. Hallelujah. Shekach Hazaku Baruch Maya. We all rise as we return the Torah to the Ark 153. יהללו את שם אדוני, כי נזקף שמו לבדו. הודו על ארץ ושמיים, וירם קרן לעמו, תהילה לכל חסידיו, לבני ישראל עם קרובו. Hallelujah, hallelujah. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בהדרת קודש, כל אדוני על המים, אל הכבוד הרים, אדוני על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון. וירקידם כמו עגל, לבנון וסריון כמו בן רמים. כל אדוני חוצב להבות אש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש. כל אדוני יחולל איילות, ויחשוף יערות, ובחלוף כולו מרכבות. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם. אדוני עושה עמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. את עמו, את עמו, את עמו ושלום. ובנוחו יומא שוב אדוני כהניך יבשו צדק, וחסידיך ירננו בעבור דוד עבדך, אל תשב פני משיחך. כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזבו. עץ חיים היא, רמ"ח חזיקים בה, ותומכיה מאושר. דרכיה דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום. השיבנו אדוני אליך ונשובה. חדש חדש ימינו, חדש ימינו.
כקדם. You may be seated. When I say the word or the city, San Antonio, what comes to mind? Remember the Alamo. Those three words have been tremendously successful in making sure that we don't forget the Alamo and that it is in San Antonio, Texas. Simple, three easy words. The harder part, what are we supposed to remember about the Alamo? That's okay, because as long as we say those three words, remember the Alamo, curiosity will take over and we'll ask, well, what are we supposed to remember? What exactly happened at the Alamo? So just briefly, because our curiosity is piqued already, in 1836, the Texas Revolution occurred against Mexico. Texas, or the northern frontier of Mexico, was really where people of differences came, people who were exiled, shall we say, from the mainstream. And in Spanish, they were called the Tejanos, or Texans in English. They were a mix of Europeans, Spanish, people from all over Europe, Native American convicts that all came to the frontier. It literally was the Wild West, and they really enjoyed their freedom from the persecution and from the control of Mexico City. So when Mexico became independent from Spain, they rebelled. And they initially had some success and set up a fort and an old mission, the Alamo, in San Antonio. But then General Antonio Lopez de Santa Anna pushed back and attacked the Alamo. And he literally, with a vengeance, killed all but one person in the fort. He was extremely brutal. The killing motivated the Tejanos to join the rebels together. More and more people joined the rebel cause, and the revolution was initially successful. That's why Texas was called the Lone Star State. They were independent for about 6 months and then joined the USA. So why did Remember the Alamo become so ingrained in Americana? Not because of this cruel general. I had to look up his name on Wikipedia, because I think what it was that the American spirit picked up the rebellious spirit of the Texans and the New Americans. They were picking up on the American dream. I know it is imperfect. Texas had to decide if it was going to be a slave state or not, but it was better than being oppressed by Mexico. We remember the response to the Alamo more than we remember the Alamo itself. Remembering the response to tragedies, in my opinion, is the real reason why we have civic commemoration. Our Parsha today ends with 3 verses. Remember what Amalek did to you on your journey after you left Egypt. How undeterred by fear of God, Amalek surprised you on the march when you were famished and weary and cut down all the stragglers in the rear. Therefore, when Adonai your God grants you safety from all of your enemies around you, in the land that Adonai is giving you as a hereditary portion, you shall blot out the name of the memory of Amalek under heaven. Do not forget. Remember Amalek. 2 words in that case, actually. And again, what are we commanded to do? Yes, some would say perhaps commanded to commit genocide. But I don't think that is what we're being told to do.
In my interpretation, we are being commanded to remember that Amalek attacked us from behind, our weakest point, our stragglers, the ones who could not even defend themselves. Cruelty for cruelty's sake. And what is the teaching then? And how is it surrounded in Torah? By kindness and goodness. The verses before tell us that we have to treat our laborers fairly. We cannot oppress the widow, the orphan, those who are the stragglers, the sides of society. And the next chapter begins with offering of first fruits and giving those tithes to the needy. We need to respond to hate with love. Tomorrow is September 11th. 21 years since that fateful, gorgeous Tuesday morning that is so easily ingrained in our minds. And if I say to you, those who were alive, what were you doing on September 11th, 2001? You know exactly where you were. We at Temple Israel should be proud, and I will say a little boastful even, that we continue to remember 9/11/01 with a service every single year, as many services have stopped occurring. So why do we continue to remember 9/11? I'll speak personally. I don't remember the hijackers. Thank God we don't even know their names. We blotted them out, perhaps even Osama bin Laden's name. For mental health, I can't watch a video of the collapsing towers. For me, I remember the response to 9/11. I remember the first responders who ran into the building, no question. Those who worked the pile and are literally giving of their health and their lives. More people have died from 9/11 sickness than were killed on 9/11 itself. True heroes who did not think about themselves, they thought about others. I think about the brave people on the plane that crashed their plane into Shanksville, Pennsylvania. The people of Gander, Newfoundland, and other places portrayed in the musical Come From Away, who literally opened up their homes to strangers that they did not know existed hours before. And I remember the connection that we felt as Americans, regardless of where we live, regardless of our political affiliation, what tribe we belong to. We were all Americans. We were all New Yorkers those first few weeks. You could go on the subway and actually look people in the eye and get a smile. People were connecting. I still have memories of a pickup truck from Texas riding up the Upper West Side in Broadway, playing Proud to Be an American. A few months before that, what's my connection with a rural Texan? But those first few weeks, months, even hopefully a little bit a year after 2001, we were all American. So what is going to be our Remember the Alamo phrase for 9/11, so that we do not forget, as we, Temple Israel, continue to have a service, but other places stop? Perhaps I would say 9/11, remember the selfless and the kindness and the heroes. Then people can ask, well, how was there selflessness and heroism on 9/11/01? And just like we did with the Alamo, we can answer them and give them the stories of all of the people. But then really all the more so we should say, well, what's the lesson for us 21 years and more later? The question is, how can we get that unity back without another terrorist attack? I don't need to go how polarized this country is. We all feel it in our souls. Unfortunately, we feel it sometimes even in our own families. We have to dig deep, I think, to find our common unity
of purpose. When on the battlefield, in a burning building, or other places, we say duty calls, we stop thinking of tribalism and politics, and we go and help. Well, now, even thank God, without a terrorist attack, duty calls. It calls us to remember 9/11, to remember that the United States is stronger when we are united than we are divided. And we can do so and open our eyes and smile at one another, even without having a terrorist attack. Hine matov shevet achim gam yachad. How good is it when brothers and sisters, when fellow country people can sit together in harmony. Please, I urge you to, or invite you to join us tomorrow at 6 p.m. down at the Saddle Rock Bridge as we remember 9/11/01. Shabbat Shalom. I invite you, as you're able, to rise, page 155. יתקדש שמי רבה, ברמת תברח חירותי וימליך מלכותי, בחיי חון ובמחון ובחיי דכל בית ישראל. והגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם לעלמיה. יתברך וישתבח ויתבר ויתרום ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי תקודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו Amen. We take a few moments for private prayer, pages 156 to 161, and obviously the prayers of our heart as well. La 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 Ase shalom bimromav uyase Shalom Aleinu ve'al kol Yisrael
ואמרו אמן. La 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 la. Turn back to page 156 for the repetition of the Amidah. Baruch atah Adonai Eloheinu ve'Elohei Avotenu Elohei Avraham Elohei Yitzchak ve'Elohei Yaakov Elohei Sarah Elohei Rivka Elohei Rachel Elohei Leah Ha'el Hagadol Hagibor Hanora El Elyon Gomer Chasadim Tovim V'koneh Hakol V'zocher Chastei Avot ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה מלך חוזר ופוקר ומושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה אתה גיבור לעולם אדוני מחיי מתים אתה רב להושיע מוריד אתה מכלכל חיים בחסד מחיי מתים ברחמים רבים סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים ומקיים אמונתו לשני עפר מי כמוך בגבורות ומי דומה לך מלך ממית ומחייק ומצמיח ישועה ונאמן אתה להחיות מתים ברוך אתה אדוני מחיי המתים. Amen. 157. נעריצך ונחתישך כתוציח שרפי קודש המקדישים שמך בקודש ככתוב היה נביאך וקרא זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלך הארץ כבודו כבודו מלא עולם אשר טוב שמזעזע לגמרי אותם ברוך יאמן. קדוש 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 אדוני צבאות מלך הארץ כבודו כבודו מלא עולם משרתם שואלים זה לזה היה מקום כבודו לאומתם ברוך יאמרו ברוך כבוד אדוני ממקומו ברוך כבוד אדוני ממקומו ממקומו הוא יפם ברחמים ויחונם המייחדים שמו ערב הבוקר בכל יום תמיד פעמיים באהבה שמה אומרים שמה ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד הוא אלוהינו הוא אבינו הוא מלכנו הוא מושיענו והוא ישמיענו ברחמיו שנית לעיני כוחו להיות לכם לאלוהים אני אדוני אלוהיכם ובדברי קודשך כתוב לאמור ימלוך אדוני לעולם אלוהיך ציון לדור ודור הללויה.
ימלוך אדוני לעולם, אלוהיך ציון, לדור ודור. הללויה, לה לה לה, לדור ודור, לדור ודור, נגיד גודלך. ולנצח נצחים קדושתך נקדיש לשבחך אלוהינו מפינו לא ימוש מפינו לא ימוש לעולם ואין לה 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 כי מלך קדוש וקדוש אתה, ברוך אתה, אדוני האל הקדוש. לה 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 La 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 You may be seated, page 158. תיקנת שבת, רצית קברותיה, ציווית פירושיה, עם סירי נסחיה, מענגיה לעולם כבוד ינחלו, תועמיה חיים זכו, וגם אוהבים דבריה, גדולם בחרו. אז מסיני נסתוו עליה, ותצווה אדוני אלוהינו, להקריב בה קורבן, מוסף שבת כראוי. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, המשיב בנים לגבולם, שתעלנו בשמחה לארצנו, ותטענו בגבולנו, ששם עשו אבותינו לפניך את קורבנותיהם תמידים כסדרם ומוספים כהלכתם, ואת מוסף יום השבת הזה עשו והקריבו לפניך, באהבה כמצוות רצונך, הכתוב בתורתך, על ידי משה עבדך, מפי כבודך כאמור. ויום השבת, ויום השבת, ויום השבת, ויום השבת, שני כבשים בני שנה תמימים, ושני עשרונים סולת מנחה, לולב השמן ונסחה, עולת שבת בשבתו, על עולת התמיד ונסחה, עולת שבת בשבתו, על עולת התמיד ונסחה. ישמחו במלכותך, ישמחו במלכותך, שומרי שבת ושומרי שבת וקורא עונג עונג שבת שבת, ישמחו במלכותך, ישמחו במלכותך, שומרי שבת, שומרי שבת וקורא עונג עונג שבת, המקדשי
המקדש שבי, המקדש שבי, כולם יספרו ויתענגו מטובך עונג שבת ישמחו במלכותך שומרי שבת וקורא עונג שבת והשבי רצית בו וקידשתו חמדת ימים אותו קראת זכר למעשה וראשית שבת ישמחו במלכותך שומרי שבת וקורא עונג שבת אלוהינו ואלוהי אבותינו רצה במנוחתנו קדשנו במצוותיך ותן חלקנו בתורתך סעדנו מטובך ושמחנו בישועתך ותהל ליבנו לעבדך באמת ותהל ליבנו לעבדך באמת ותהל ליבנו לעבדך באמת והנחילנו אדוני אלוהינו באהבה וברצון שבת קודשך ותהל ליבנו לעבדך באמת ותהל ליבנו לעבדך באמת וינוחו ישראל מקדשי שמך ברוך אתה אדוני מקדש השבת רצה אדוני אלוהינו בעמך ישראל בתפילתם והשבת עבודה לנביר ביתך ותפילתם באהבה תקבל ברצון ותהי לרצון תמיד עבודת ישראל עמך ותחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים ברוך אתה אדוני המחזיר שכינתו לציון We praise you and thank you for granting us life and for sustaining us. May you continue to grant us life and sustenance. Gather our dispersed to your holy place to fulfill your mitzvot. For this we shall thank you. Praise be God to whom thanksgiving is due. Atov ki lo chalu rachamecha ve'amerachem כי לא תמו חסדיך הטוב, כי לא חלו רחמך והמרחם, כי לא תמו חסדיך מעולם מעולם, כי הבינו לך
מעולם מעולם קיווינו לך ועל כולם יתברך ויתרומם שמך מלכנו תמיד לעולם ועד וכל החיים יודו חסלה ויעללו את שמך באמת ישועתנו בעזרתנו סלע ברוך אתה אדוני הטוב שמך לוחנאל להודות. Amen. I invite you to put your arms around each other as we share Birkat Kohanim, page 160. אלוהינו ואלוהי אבותינו, ברכנו בברכה המשולשת בתורה, הכתובה על ידי משה עבדך, אמורה מפי אהרון ובניו, כהנים עם קדושך כאמור. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך. יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום, כן יהי רצון, כן יהי רצון, כן יהי רצון, כן יהי רצון. 161. שים שלום, טובה וברכה, חן וחסד, רחמים ברחמים עלינו ועל כל ישראל, ועל כל ישראל עמך. ברכנו אבינו כולנו כאחד באור פניך, כי באור פניך נתת לנו אדוני אלוהינו. שים שלום, שים שלום, טובה וברכה, חן וחסד, רחמים ברחמים עלינו ועל כל ישראל, ועל כל ישראל עמך. תורת חיים באהבת חסד, באהבת חסד, וצדקה וברכה ורחמים, בחיים ושלום. שים שלום, שים שלום, טובה וברכה, חן וחסד, רחמים ורחמים עלינו ועל כל ישראל, ועל כל ישראל עמך. וטוב בעיניך לברך את עמך ישראל בכל עת ובכל שעה בשלומך. שים שלום, טובה וברכה, חן וחסד, רחמים ורחמים עלינו ועל כל ישראל, ועל כל ישראל עמך. ברוך אתה אדוני המברך את עמו ישראל בשלום. 181. We'd love to invite any friends to join me in the Ein Kelohenu.
יתקרא ויתקרא שמי רבה, אמן. ועמד יברח חירותי, וימליך מלכותי, בחיי חון ובמכון, ובחיי דרכו בית ישראל בגלה בזמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך, לעולם ועמי עמיים. יתברך. יתברך ויסתבח, ויתפאר ויתרא ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתעלה, שמי קודשא בריחו, לעילא מנחה בחטא ושירתה, תשבחתו ונחמתה תמירן בעמה, ואמרו אמן. תתקבץ צלות רבתון דכו ישראל, קודם עוון דבשמיא, ואמרו אמן. יהי שלום רב משמיא, וחיים עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו amen. 182. Looks like we have a few friends coming up. La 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 la. La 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 la. In Kelohim, Come over here. in Katonenu, in Kemakenu, in Kemoshienu, Michelohenu, Michadonenu, Michemakenu, Michemoshienu, Nodel Eloheinu, Nodel Adonenu, Nodel Emakenu, Nodel Moshienu, Baruch Eloheinu, Baruch Adonenu, Baruch Malkeinu, Baruch Moshienu. Atahu Eloheinu, Atahu Adonenu, Atahu Malkeinu, Atahu Moshienu, Atahu Shektiru, Avotenu, Lefanecha, Et Ketoret Asamim. Aleinu לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. אנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוסר הארץ, ומושב יקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו בגובה מרומים. הוא אלוהינו אין עוד, אמת מלכנו אפס זולתו, כך כתוב בתורתו, וידעת היום והשבות אל לבביך. כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ועל הארץ מתחת אין עוד. כי המלכות שלך היא, ולעולמי תמלוך בכבוד, ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו
echad. Everybody, please be seated. We had a few losses in our congregational family. We want to reach out to Stuart Silberg and their family regarding the passing of mother and grandmother Mitzi. And we also want to offer our condolences to Daniela Spector, who is here with her family this morning on the passing of mother and grandmother Steluta. And we pray for healing and strength for both of these families who are going through their losses. Also want to acknowledge that the family of Mitchell Coppell are completing 11 months of reciting the Kaddish, and the family of Bernie Fisher are completing 11 months as well. And Yartzeit Sal is being observed for the following people: Celia Belmont, Harry H. Fagenbaum, Max Bagel, Philip Eugene Chait, Simi Abitbol, Daniel Schwartz, Eugenia Stark, Joan Litt, Louis Goldstein, Matilda Stern, Rita Loetas, Louis Melnick, Nat Dubovsky, Walter Handelman, Aaron Yardeni, Carol Weinstein, Louis D. Coppell, Ruth Schwartz, Yusuf Taid, Annette Fisher, Caroline Albert, Jacob H. Schulman, Puran Sarah Lavian, Saul Harris, Ethel Lupkin, Mildred Kleinhaus, Sidney Fallow, Yahya Alakband, Barbara Lurvy, Faith Krieger, Harold Bernstein, Harold Sykes, Rachel Unger, Ruth Ludwig Coleman, Dr. Jerome W. Yarrett, Ida Zucker, Miriam Teitelbaum, Harry Totenkopf, Joseph Teich, Elaine Gerstein, David Katz, Morris Bennett, Muriel Hyman. I invite those who are in mourning and those who are observing Yartzeit Sal to rise. We'll turn to page 184 for the mourner's Kaddish. Yit Gadal ve'yit Gadash Shemei Rabbah ve'alma divra kirute ve'yamlich machute v'chayechon uvyomechon uvchaye techol Beit Yisrael ba'agala uvizman kariv v'imru amen. Amen. Yehi Shmei Rabbah mevarach le'alam u'le'omaya yitbarach ve'yishtabach ve'yitzpa'ar ve'yitromam ve'yitnaseh Ve'yit hadar, ve'yit oleh, ve'yit halal, shemei dekudsha berichu. Le'ela min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nechamata, ta'amiran ba'alma v'imru, amen. Amen. Yehi shlama rabba min shemaya v'chayim, aleinu ve'al kol Yisrael v'imru, amen. Amen. Oseh shalom b'imromav, hu ya'as shalom, aleinu ve'al kol Yisrael v'imru, amen. Amen. Everybody, please be seated. We have some greetings and announcements of some very important upcoming events from our president, Bert Weston. Good morning. Shabbat Shalom, everyone. First, the Yasher Koach to Jennifer Coder for chanting Haftorah this morning, and Mazel Tov to Paula and Rabbi Chari on the recent marriage of their granddaughter, Jessica Nelkin, to Jeremy Ross. I want to wish Yasher Koach also to Rabbi Stecker, Rabbi Schweber, Chazan Shamash, for leading us this morning. It's wonderful to have everybody back as we start a new year. There's always that kind of pit in the stomach, even now when the school year starts and when the year starts. So I'm delighted that we're all back together again. It's a busy weekend. Last evening, we ushered out summer and ushered in the beginning of the year with a magnificent service at Stepping Stone Park for Friday night. Tomorrow, we have our Welcome Back Barbecue from 12 to 2, sponsored by our Executive Committee and our Board of Trustees. The barbecue is free of charge for all Temple Israel members, for their family, for their friends. Please do join us. It is really a wonderful day, and I've got Rabbi Schweber, who's guaranteed us that no rain will occur until later in the day, so we've got that covered. Also tomorrow evening, as Rabbi Schweber mentioned, Rabbi Stecker also, we mark our 21st memorial service commemorating the tragedy of 9/11 with a memorial service on the Saddle Rock 9/11 Memorial Bridge. The service starts at 6 p.m. Our special guest speaker tomorrow night will be
Michael Phillips. It is sponsored by our men's club. If you haven't already, please do make your reservations for Rosh Hashanah and Yom Kippur for seats, for services. We will have ticket pickup and prayer books available for pickup starting Monday, September 12th, Monday, September 19th. The schedule will be in emails to the congregation, is posted on our website, but we'll have available time slots to pick up tickets during the day and during the evening. The Sisterhood will present a program, White Christian Nationalism, Past, Present, and Future, with guest speaker Dr. Bradley Onishi, faculty in Theology and Religious Studies from University of San Francisco. Given that, as you might anticipate, the program will be held on Zoom. That will be Tuesday, September 13th at 7 p.m. And finally, next Saturday evening, September 17th, there'll be a Selichot service and program to usher in the high holidays. We'll have refreshments starting at 8 p.m. and a Selichot service led by Chazan Shamash, Rabbi Stecker and Schweber, starting at 9 p.m. Here in the sanctuary, featuring Ashkenazi, Sephardic, Persian, Babylonian, and Moroccan traditions and melodies. That's next Saturday evening. Kiddush today is in the tent. Mincha tonight at 7:05. Havdalah at 7:55. Shabbat Shalom. That was a lot to digest, but obviously a lot going on. Next Saturday night, please come, bring family, bring friends. It's going to be really a wonderful ushering in of the new year, and we're grateful to the leadership of Shai for partnering with us on this event, as we have done a number of events in the past. So it will be, in many respects, something a little bit new. We've done something like this, but increasing the melodies and really a beautiful way to usher in the year. 187, Adon Olam. Everyone come see the words, it will help you. Oh yeah, come see the words. La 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 la. Adon Olam. Adon Olam. Asher Malach. Asher Malach. B'terem kol. B'terem kol. Yitzir nivra. Yitzir nivra le'nasar. Azai melech shemo nikra Adon Olam. Kichlot hakol. Adon Olam. Behu hoveh. Behu yeh b'tifara. Adon Olam. Adon Olam. Asher Malach. B'terem kol. Leyet nasa b'chefzo kol. Azai melech shemo nikra Adon Olam. Ve'en sheni Adon Olam. Ve'lo ha'oz ve'ha'misra Adon Olam. Adon Olam. Asher Malach. B'terem kol. Leyet nasa b'chefzo kol. Azai melech shemo nikra Adon Olam. V'chai go'eli. V'tzorchem li be'etz Adon Olam. Umanos li. Adon Olam. Adon Olam. Asher Malach. B'terem kol. Leyet nasa. Azai melech shemo nikra Adon Olam. Be'ado. Afkid ruchi. Ve'eti shan be'a'ira Adon Olam. Adonai li velo ira Adon Olam. Adon Olam. Asher Malach. B'terem kol. Leyet nasa.
Azai melech shemo nikra Adon Olam. Yishikoach. Everybody please stand for Kiddush and Hamotzi. That is a missing sound. It's cited, it's a missing sound. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם לעולם, כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת ויהי נפש. לחיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא ברי הגמל. Amen. לחיים. Now, just another minute for the washing. אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו מידותיו וציוונו על נטילת ידיים. תיח את ידיך ומשפיע לכל חי רצון. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. Amen. Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat, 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 Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat, Shabbat shalom. So that is actually